Það þá vika 5 í vegforritun og við erum í dag að fara yfir það sem á við verkefni 3 sem eru skilað á morgun og ætlum að byrja á því að skoða nokkur atriði þar. Þannig að við höfum í raun verkefni 3 hérna, þar sem í raun gefin ákveðin fyrirmynd ofan á efnið sem við vorum að vinna með í verkefni 2 og sú fyrirmynd er í formi bara skjáskota, þannig að þetta er ekki eins og við heyrðum aðeins í seinustu viku, einhver hönnunarskjöl þannig séð og það mætti alveg fara rök fyrir þetta sé einhvers konar hönnunarskjöl en þetta er í raun bara statísk skjámynd úr sýnilausninni, þannig að það er mjög erfitt að sjá til dæmis nákvæmlega hvað á að vera hérna á milli, hvað er þetta bil langt. Það er ekki það sem að verkefni snýst það snýst meira að fá bara tilfinningu fyrir því hvernig við vinnum með CSS og hvernig við setjum eitthvað svona upp. Og það er í raun bara gefið hérna Styles CSS og við skulum bara taka þetta í heild sinni hérna og byrja bara alveg frá grunni þannig séð. Þannig að bara með nýjan ritil hérna, New Terminal. Þetta ætti að vera orðið kunnugt fyrir ykkur, hvernig við getum gert svona. Ég ætla bara að vera á desktopnum, ég ætla að gera git clone, ég ætla að afrita bara afrita sýnilausnina, það sem er gefið og fer inn í það, þá með bau. Hvernig stekka þetta aðeins hérna. Þannig að þá er ég komin hérna og nú þarf ég að opna folderinn, þannig að ég get gert það bæði með því að gera code.punktur hérna sem opnar það bara code í þessari möppu eða open folder hér. Gerum svona, þá opnar nýja og spyr mig hérna hvort ég treysti og þá erum við komið með þetta og nú vantar okkur index.html og ég ætla að taka það bara úr sýnilausninni á verkefni 2. Þá tökum við þetta bara í heild sinni fyrir þetta og ég held að það sé nóg fyrir okkur að taka bara þessa síðu sem hérna til þess að fara yfir þessa atriði sem ég ætla að fara yfir og ég ætla líka að fá þessa mynd hérna þannig að ég ætla að sækja hana sérstaklega. Hér er hún, downloadum henni, vistum hana í desktop, hérna svona. Ok, nú ætla ég að hafa hérna sitt hvern skjáinn. Ég ætla að loka þessu, minnum sem þetta, nei ekki þetta. Opnum hér og sjá. Nú lendum við kannski smá svona plássvandræðum. En ég ætla núna að nota live server til þess að opna bara þetta HTML hérna. Og þá poppar það inn hér. Og ef ég fer og ég gerir breytingu, þá sjáum við að hún live reloadar hérna. Þannig að núna get ég verið að horfa á og gert breytingar og sé þetta verða til. Fyrsta sem við þurfum að gera er að fá bara þetta CSS inn, þannig að það er vonandi ekki ókunnugt ykkur. Þannig að við tengjum við style CSS hérna og við það vista þá fjarlæðist öll margin og allt padding á öllu hérna. Og það er þá út af því að við erum með þetta reset hérna sem að segir fyrir öll element fjarlæðu margin eða settum margin sem 0 á alla kanta, top, left, right og bottom og sama fyrir padding. Þannig ef ég fer núna og ég skoða eins og reynum að staka þetta hérna, skoða H1 og þá er það með margin 0 og padding 0. Af hverju defaultið með bil? Það er þessi hérna user agent style sheet, af hverju er defaultið með bil á spurningin og ef við fjarlægjum þetta aftur þá sjáum við raun að þetta er læsilegt. Já, það er bara fyrir HTML only síður. Já, þannig að, og það er þessi hugmynd að ef ég er búinn að setja hlutin upp rétt, merkingarfræðilega og þetta meikar allt sens, að þá fæ ég stíla sem að leyfa mér í raun að lesa efnið óháð því hvort það séu stílar eða ekki. Þannig að stílarnir eru þetta progressive enhancement ofan á HTML-ið okkar sem gefa okkur útlit.
Þannig að hendum því aftur inn og núna ef við skoðum þetta miðað við það sem að var fyrirmyndinni hérna. Að sjá manni hérna sér. Þá áttum við einhvern veginn að miðja efnið. Og þá að vera eitthvað bil hér og eitthvað bil hérna sitt hvoru megin. Svo vil ég fá þessa mynd hérna vinstra megin, textan hægra megin. Þannig ef við skoðum aðeins bara hvernig við miðjum hluti og hvernig við förum að hugsa þetta flæði á síðunni, þá þetta sem skilgreint í CSS 2.1 þetta normal flow, sem þýðir það að við erum með hluti sem eru með display block og display inline. Hlutir sem eru með display block taka allt það lárétta pláss sem við geta. Þannig að það til dæmis dæmi það H1 fyrirsögnin. Hún að taka eins mikið lárétt pláss og hún getur og síðan kemur næsti hlutur lóðrétt fyrir neðan hana. Og það heldur svo áfram og við fáum síðan hérna inline hluti í textanum sjálfum, þar sem við erum með arref hérna og það út af því að það linkur sem í raun bara í efninu sjálfu og í raun bara texti sem bara með link hérna á nokkrum orðum, að þá myndum við ekki vilja að textin þar myndi allt í einu taka allt plássi sem hann gæti og færði allt í nýja línu. En við getum það alveg. Þannig ég get alveg farið hérna og sagt bara á A, display block. Og þá verður A að haga sér eins og block element. Að það vil þá taka eins mikið lárétt pláss og hægt En ég get líka sagt inline sem í raun þetta sjálfgefna og ég get sagt það sama fyrir þetta. Ég get sagt að H1 á að vera display inline og H2 hérna því að þau fara hérna saman og þá sjáum við að forritun og myndin alltaf fann að liggja hlið við hlið. Þá í raun hættir H2 að vilja taka allt plásið og leyfir í raun næsta hlut að stakkast við hliðin á sér. Þannig að það þetta normal flow og allt í CSS í normal flow nema við breytum því. Þannig að við breytum því með því að breyta display eigendinu eða með því að breyta position eigendinu. Og position eitthvað sem að notum kannski ekki endilega alltaf, við grípum ekki í það allir núna að ég ætla að taka þessa fyrirmynd hérna og ég ætla að láta myndinu vera hér, þá fer ég ekki að segja bara eitthvað, nú á þessi mynd að vera bara nákvæmlega í þessum hérna pixla dimensionum, þegar bara vera hérna top 250, left 500. Það myndi aldrei virka þegar við erum með fleiri skjástærðir. Þannig í staðinn þá reynum við að vinna bara með þessu flæði og stillum upp hlutunum þannig að þeir bara flæði á síðunni eins og við viljum. Þannig að vinna með CSS rosalega mikið ekki að vera með nákvæma stjórn yfir öllu alltaf. Heldur að meira vinna með CSS til að láta hlutin birtast eins og við viljum að hann birtist. Og þetta kemur ennþá frekar inn í það þegar við fyrir að vinna með Flexbox, þar sem við erum bara mjög mikið að segja bara eitthvað, nú áttu að raðast lóðrétt, nú áttu að raðast lárétt, nú áttu að mega flæða í nýja línu, nú áttu að flæða ekki í nýja línu. Og með grid, þar sem við erum með bara eitthvað, nú búið að hólfa þetta niður í ákveðna reiti og þú átt að vera í reit 1. Þú átt að vera í reit 1.1 sem þá, þú veist, dálkur 1, röð 1. En svo, þú veist, hvernig það allt vinnur saman, fer bara eftir því í hvaða samhengi við erum að birta vefinn okkar. Og hvort sem það í stórum skjá eða skjá sem búið að taka á minnka svona eða minnka ennþá meira svona eða í símtæki eða snjallsíma sem í portrait eða landscape mode, í spjaldtölvu og svo framvegis. Og það þessi responsive pæling. Að við erum aldrei að fara að ná að sjá fyrir öllum mögulegum stærðum sem að vefurinn okkar verið birtur í. Þannig að reynum það ekki einu sinni. Bara go with the flow. Bara leyfum þessu að flæða og aðlögum okkur að því með þeim tólum sem CSS gefur okkur. Ok. En vissulega þetta ekkert fallegt. Þetta ekkert sem að við myndum sætta okkur við. Þannig að það fyrsta sem maður fer að gera yfirleitt í þessu að ef ég með svona efni og þá
það er hérna og það er bara einhvern veginn liggur bara hér, en það væri meira næs að það væri miðjað. Þannig þá getum við byrjað að miðja efni og það eru tvær svona almenna leiðir til þess. Það er að taka block element og leyfa því að vera með margin left og right auto og þá getum við gert það þannig að við erum í raun með þetta efni allt hérna. Við getum sagt, hérna div class wrapper er oft mjög klassískt heiti og þá er það í raun, já það er engin footer hérna, en það sem að það pælingin þarna er í raun að mér vantar eitthvað auka element núna til þess að geta stýrt útlitinu. Þannig að þá kemur þetta aftur inn í þessa merkingafræði. Það er alltaf í lagi að setja inn div og þú veist sem að er ekkert nema bara til að hjálpa okkur með útlitið, en það þýðir samt ekki að við erum bara að fara að drita allstaðar og láta allt vera bara eitthvað div. Þannig að við byrjum með merkingafræðilegt HTML og bætum síðan við eins og við þurfum. Stundum make sense að bæta við mörgum divum og svo kannski skala sér tilbaka, en þetta er svona fín lína. Þetta er svona lína sem að maður kemst upp í svona finnur hvernig er best að vinna með því að gera það. En með því að bæta þessu við, þá gerist ekki neitt við efnið. Við erum komið hérna div class wrapper utan allt saman og hann inniheldur bara allt efnið. Þannig við erum bara búin að bæta, auka nóðu í tréð okkar sem bara inniheldur allt efnið sem var þar áður. En með þessu þá getum við fengið, setjum þetta nú bara hérna, ég kalla þetta nú content hérna, byrjum bara með wrapper og breytum við síðan yfir, að þá get ég sagt hérna background color pink, bara til að fá tilfinningu fyrir. Þá sé ég hérna, þetta er, encompassar allt þetta. Þá sjáum við líka að hann nær ekki niður við þetta, af því að þetta div sem er með klassan wrapper, það er í raun bara með nákvæmlega þá hæð sem efnið sem er inni því þarf og ekkert meira og ekkert minna. Þessi þýðir í raun bara að það stækkar og minnkar eftir því hvað er mikið efni. Ef ég teki burtu myndina, þá þarf að minna pláss lóðrétt. Þá bara er það þannig. En nú vil ég láta þetta vera þá miðjað. Þannig að ég get sagt margin 0 auto. Okay, og það gerist ekki neitt. Og af hverju gerist ekki neitt? That's the default value? Nei, ekki default, en defaultið er og við settum það sem margin 0. En það er út af því að við erum ekki búin að gefa því neina breytt. Þannig að það er ennþá með sjálfkrafa breyttina sem er auto, sem þýðir taktu eins mikið pláss lárétt og þú getur. Þannig að við þurfum að takmarka hversu breytt það er. Og hér kemur svona hlutur sem tengist aftur inn í þetta að vera ekki að reyna að forsa hlutin í að vera eitthvað sem við viljum að sé. Að fyrsta sem við getum oft gert er bara að segja, ok, ég ætla bara að segja að þetta er hérna 1200 pixla breytt. Ok, ég sé ekki neina breytingu þegar skjárin er í raun minna en 1200 pixla, en ég stækka og þá sé ég að núna er þetta miðjað. En ef ég núna minnka, þá sjáum við hérna að það kemur lárétt skrunstika eða scrollbar út af því að ég er búinn að segja þú átt að vera 1200 pixlar. That's it. Þú átt alltaf að vera 1200 pixlar sama hvað. Þannig að þetta div mun alltaf vera teiknað 1200 pixla breytt. Sama hvort að efnið inn í þurfi þess eða ekki. Og þetta er ekki næs. Þú veist að vera með eitthvað svona og þegar kannski verið á einhverjum vef í símanum og verið að skrolla og þá fáið þið svona hérna horizontal scroll og þið scrollið niður og farið aðeins upp og þá fyrir síðan aðeins til hægri og þá er það út af því að það komið overflow á síðan ykkar. Síðan er að flæða of mikið, hún er að flæða meira en hún vill. Og þetta kemur síðan beint inn í þetta hérna CSS is awesome, það sem það leggst yfir, út af því að CSS er þannig að það vill alltaf birta það sem við segjum því að birta. CSS er ekkert, þú veist, það er bara tölva, hún bara gera það sem við segjum. Við sögum henni, verður 1200 pixlar, hún verður bara 1200 pixlar. Þannig í staðinn til þess að vera með flæðinu, þá segjum við with, en við segjum ekki with beint, við segjum min with. Þess því þið er í raun minnsta, nei fyrir ekki, max with. Þannig að stærsta breiddin sem við áttum nokkuð tímann að geta tekið eru 1200 pixlar. Og ef við gerum þetta nákvæmlega eins hér, en nú minnka ég skjáinn
og þá sjáum við að þegar ég kem núna að þessum 1200 pixla mörkum að þá fæ ég ekki lengur grunnstíkuna, heldur í raun aðlagar þetta sig að því sem við höfum, þangað til að kemur myndinni og út af því að myndin er ákveðin stóð, þá kemur skrollbarinn þar, en upp að því þá er þetta í raun bara að fylla nákvæmlega upp í plássið sem er á skjánum. Spurning? Af hverju var það miðjað? Út af því ég setti margin 0 auto, þess vegna var það miðjað. Þannig að ef ég horfa á þetta hérna núna og ég tek í burtu margin 0 auto, þá hoppar þetta vinstra megin á skjáin, en margin 0 auto segir, margin 0, fyrirtalan, segir top og bottom á að vera 0, seinni auto segir fyrir vinstra og hægra gildið, taktu allt plássið sem er til og dreifðu því jafnt. Þannig að ef við sjáum útreiknað hérna á þessum wrapper, þá sjáum við að það er hérna auto og ef við förum í computed hér, þá sjáum við margin left 360, í minka þá er 310, 204, þannig að þarna er vafrinn að reikna út fyrir okkur hvað þarf mikið pláss til þess að þetta sé í raun miðjað. Ok, þannig erum við búin að gera töluvert mikla breytingar með því að bæta við einu elementi og setja 2 CSS skipanir í gang. Þannig að með því erum við að gera mikið með seemingly, eða með svona, það sem við myndum kalla bara litlum skipinum. En trikkið er náttúrulega, og það sem þið lendi, er að vita hvaða fáu skipanir eru það sem að gera það sem að þið viljið gera. Og það svona er tiltókið í verkefninu það sem að þið ættu að vera að nota. Af því það er svo miklu meira sem þið gætu farið niður einhverjar ránkala með og lent í vandræði með. Spurning? Já, ég er að fórnast það sem er vant með að hana það að ég farið allt eftir. Af hverju ekki setja það bara í body? Af hverju ekki setja þetta bara á body? Það er svona sögulegt, stundum þegar þú gerði það, þá voru sumi vafrar sem að fíluðu það ekki og það gat fengið öðruvísi hérna svona hegðun. Þannig að almenna er í raun ekki vera að rugla í body, heldur frekar í hlutum sem við setjum inn. Ok, en þá kemur næsta, ok, flott. Þetta er bara farið að lúkka aðeins betur. Nú viljum við fá hérna þennan header til þess að vera með bláum bakgrunn. Ok, segjum bara sky blue. Já, þá fá ég hérna, þetta virkar ekki, út af því að þess að segja, það þarf að vera foreldri sem heitir nákvæmlega, með nákvæmlega class content fyrir ofan. Þannig að þetta virkar ekki, en ef ég fjarlægi þetta, þá virkar þetta. Þá er ég komin hérna með bláan texta á þetta, en setja þetta aftur, kemur ekki. Og þá er þetta í raun hvernig skrifum við selektorinn okkar. Þá er þetta hérna barn, þetta er í raun barnabarn eða barnabarnabarn, bara einhvers staðar neðar í undirtrénu, eða subtrénu eða hluttrénu. En höfum þetta svona og spáum aðeins í því, ok, ég vil ekki að þetta sé svona. Ég vil að þessi hérna lína, þessi hérna bláa lína, hún fari alveg út, en efnið sé samt ennþá í þessari línu sem ég er með hér. Ok, hvernig getum við teklað það? Af því að það er það sem við erum með í fyrirmyndinni. Tekur ekki bara headerinn út úr dyrum sem það var skapað nátt sem rappar? Ok, við getum gert það. Þá fer ég hérna og ég segi, ok, ég meina rapper, en ég vil ekki að hann sé í raun þetta, ég vil að headerinn standi sér. Ok, ákveðið skref í rétta átt, af því að núna er í raun efniðin í honum þá lendir í vandræðum. Padding. Padding? Ok, og hvernig padding hefur við að setja? Padding left, já. Padding left, hver mikið? Já, mikið á 7,5. Ég veit það ekki, svona rönda í þessu. Ok, við gætum byrjað hérna. Sett, ok, herru, þetta er alveg að koma hjá okkur. Setjum padding left 200 pixlar. Svo bara, Gæti ekki bara kópera gróðan saman með margin og það líka inn. akkurat, af því að núna er ég komið þetta, ok, við hunsum þetta eins og er, en ok, og svo byrti þetta í öðru tæki sem er með aðeins minna og
þá er þetta ekki alveg kannski besta lausnin. Og þannig er þetta aftur, alltaf þegar við förum að hugsa í því, ég veit, ég set bara í nákvæmlega pixeltölu. Þá munum við lenda í vandræðum að þegar nákvæm pixeltala er alltaf bundin við nákvæmlega stærðina á skjánum sem ég er að vinna í núna. Þannig að þá getur þetta verið, þið eru bara með þetta á einhverjum skjá og þetta bara gengur gett vel, svo gerið eitthvað, minnka skjáin eða gerið eitthvað og allt bara spilaborgir hrynur. Og þá eru þið búin að vera mikið að hugsa, ég vil að þetta sé nákvæmlega svona í pixlum. Og það er mjög eðlilegt, af því að það er í raun svona eðlilega hugsunin. Af því að ef við erum að gera eitthvað, þá byrjum við, ég ætla að teikna blað. Ég er með blað sem er A4, það er bara nákvæmlega svona stórt. Og ég hef það til að vinna með. En á vefnum er þetta meira eins og, hvað er ekki tek blað og þetta er óendanlegt blað í allar áttir. Og hvernig vinn ég með það? Er einhver leið að overræta magsvið fyrir eins og fjarlægjan fyrir? Þetta að vera með hendurinn ennþá inn í vatninu. Er eitthvað svona að geta gert magsvið eitthvað sem í rauninni fjarlægir bara hámarki? Er eitthvað hægt að gera þess að fjarlægja hámarki á magsvið? Þú þurfi ekki að endurtaka endilega marginu því að haldið inn í vatninu og fjarlægja bara Já, fyrir þennan hérna sérlagi eða? Þannig að það ekki kiptir svo út úr. Já, að segja að magsvið á þessu elementi á að vera eitthvað annað. Já, en það er samt leið sem myndi fara með þig í vandræði. Og þá getum við skoðað svona hvað við getum gert. Meira fólk að það væri hægt að í rauninni bara svona við geita það. Já, þannig að Einhver leið til þess að eitthvað svona ekki gera það fyrir þetta hérna, en gera það fyrir allt hitt. Það er hægt að nota unset, en þá þarftu í raun hugsanlega að fara að vera með svona selektor sem segir, ég veit að þetta sé alls staðar svona og nema þessi gaur, nema þessi gaur og nema þessi gaur. Og þá virkar það kannski fínt að menn að vinna í headernum, en svo ertu búin að stækka CSS-ið og það er orðið 500 línur eða eitthvað og þá ertu alltaf bara eitthvað, byrju, af hverju er ég að unsetta þetta? Byrju, þetta verður svona, það verður erfitt í viðhaldi. Auðvelt að skrifa það, erfitt að viðhalda því. Og þegar þið farið að forrita, þá er þetta svona gott svona leiðarljós til þess að hafa. Þið munið eyða, ég veit ekki hvað rannsóknir segja, en segjum bara margfalt meiri tíma í að lesa forritin ykkar en að skrifa þau. Þannig að hámarka læsileika forritin ykkar er í raun bara þið að gefa framtíðar ykkur mikinn greiða, svo þið munið í raun skilja hlutin þegar þið komið að hann. Af því að þetta er oft svona, maður er kannski seint að kvöldi og er mjög inspired, kemur einhverja klikkaða lausn rétt fyrir háttatíma, sem er kannski, svo kemur maður að þessu daginn eftir og bara eitthvað, hvað er í gangi hérna? Ég skil ekkert. Og það getur gerst daginn eftir, það getur gerst viku eftir, það getur gerst mánuði eftir, en það gerist. Þannig að gera hlutina eins einfalt að þú getið og hugsanlega skilja eftir einhver svona hint. Og þá er í CSS hægt að setja inn komment. Þetta er svona, eitthvað. Þannig að þið getið sagt hérna, ef ég fyrir einhverja unsett leið, ég er að unsetta út af því að. Má ég spyrja spurningu? Já. Er hægt að bara finna stærðina á glugganum? Er hægt að finna stærðina á glugganum? Já. Já, en nú ert þú svolítið að hugsa svo forritari. Þannig að þú ert að hugsa, hvað er stærðin á glugganum mikil og hvernig myndir þú vilja fá svarið þitt? Myndir þú vilja fá það bara hann er núna 1361 pixel. Helst kannski í prósentum. Já, það er þetta og þá höfum við í raun aðra einingu sem heitir viewport einingarnar sem eru 1 upp í 100. Það sem að eitt viewport eining er 1% af annarkvort breidd eða hæð skjásins. Og út frá því, þá getum við reiknað ýmsa hluti og látið til dæmis hluti vera min height 100 waff há og þá segir þessi hlutir á alltaf að vera fylla upp í nákvæmlega hæðina á skjánum sem þú ert að birtast í. Og það mun koma fyrir í verkefni 4 síðan. Þar erum við nákvæmlega með það case, þar sem við erum með mynd sem á að fylla út í allan skjáin.
sama hvaða glugga þú ert með. Og þá þurfum við að gera það. En það þá kannski frekar að við erum ekki mikið að, reiknaðu þetta, taktu gildið úr þessum útreikning og settu það inn í þetta. Það svona procedural hugsunarháttur, þar sem við segjum, skref fyrir skref, gerðu eitthvað, ég er að baka, ég er að gera eitthvað, þar sem ég er bara með skref fyrir skref að gera. Taktu þennan kassa, sett hann vinstra megin svona mikið, hægra megin svona mikið. CSS er ekki procedural mál, heldur það deklaratíft. Þannig að við segjum, ég myndi vilja að þú myndir leggjast hérna á gluggan, þannig að þú sést með margin 0 og auto, þannig að þú dreifir þessu bara. Ég veit ekki hvað það er, en bara settu það svoleiðis. Þannig að það er ekki hægt að sjá þig á 500 pixel glugga, þannig að þá er það 300 pixel mynd. Jú, það er hægt að segja, ef ég er með 500 pixel breiðan glugga, þá ætti ég að vera með svona mynd. Og það kemur inn í svona responsive hlutan, sem við tökum meiri dæmi í næstu viku, en haltu þessari hugsun þangað til, því að þar erum við einmitt að hugsa á einhverju tímapunkti gerist eitthvað ákveðið. Og það er kallað þessi breakpunktar. Það sem layoutið mitt breytist út af því allt í einu er með meira pláss. Herri, ok. Ég ætla að hafa, við tókum hann, settum hann inn í og við vorum að spá, getum við eitthvað, brotið hann út úr eða unsetta hann. Þannig að ég get sagt max width auto, setjum þetta hérna. Svo ætla ég að gera líka hérna, og það er gott að bara vinna með þetta, að kveikja á þessu responsive design mode, þar sem ég færi gluggan og get skilgreint hversu stór hann er. Þannig að þá get ég farið hérna og ég get dreigið hann svolítið til og ég get til með stækka hann alveg út frá því sem ég er með. Og það er bara því ég er með litla upplausn hérna, en það kannski bara virkar enn verð. Svo getum við sett hérna initial og stækkum þetta. Ok, og nú lendum við ykkur vandræði. Okay, hvernig ósköpunum gerum við þetta? Hvernig látum við max widthið á þessu vera? En þá lendum við því að max widthið er ekki á headernum. Max widthið er á foreldrinu. Þannig að við náum í raun ekki að breyta þessu út af því að fyrir header, heimurinn sem header er til í raun bara það sem að rapperinn skilgreinir. Þannig að fyrir header er stærðin á skjalinu það sem að rapperinn skilgreinir. Og headerinn er display block sem þýðir að hann tekur allt lárétt pláss sem er hægt og lárétta plássið tilgreinist af foreldrinu. Þannig að það er þetta. En við gætum samt farið að sagt eitthvað width 100 waff há, svona, og þá segir þetta vertu 100 viewport vertical einingar. En þá lendum við því að nú byrjar hann frá þessum punkti hér en ekki punktinum hérna sem ég myndi vilja. Þannig að hann overflowar af því að hann er núna á að vera stærri. Hann á að vera alltaf jafn stór og glugginn er, en út af því að hann byrjar þarna inni þá fer það út fyrir. Þannig að ef ég minnka, þá minnkar gaurinn headerinn líka, en alltaf þegar hann fer að vera jafn stór, og það er punktið þar sem vera jafn stóri hérna, þá hættir hann í raun að overflowa og verður bara jafn stór viewportinu. Af því þá er hann í raun jafn stór og foreldrið. Þannig að ekki alveg málið. Svo er annað sem er þetta að gera og það er þetta að setja út af því hvernig við erum með þetta box model sem er þetta model hérna að ysta lagið sem er þetta margin sem við settum sem auto til þess að miðja. Við getum líka að setja sem neikvæðatölu og það þýðir í raun út frá því hvar þú ert staðsett dragðu þig til hliðar í hináttina. Ef ég set margin left mínus 100 pixla þá myndi að fara 100 pixla í þess áttina. Svo get ég haldið áfram hérna eða gert eitthvað og þá get ég dregið þetta, en þá er ég aftur komin á sama stað að ég er að berjast á móti í raun vafranum. Ég er að reyna að segja, vertu svona og svo stækka glugginn, nei, vertu svona og þetta er eltingarleikur sem við munum ekki sigra. Þannig að rétta leiðin til þess að gera þetta og einfalda leiðin til þess að gera þetta er einfaldlega taka bara þennan gaur út fyrir hérna og segja svo bara við hann
ok, vertu með þennan bláa lit, en síðan bara header H1, max width 1200 pixlar, margin 0 auto. Og þá fáum við þetta eins. Þannig að þarna snúum við þessu svolítið á haus og við segjum bara, hei, gerum bara það sama, bara neðar í næsta tilfelli. Látum H1 raða sér svona á meðan að headerinn hefur alla breiddina og hefur þá litin. Já, það getur það sama með fúturinn ekki. Þá bara getur við gert það sama með fúturinn. Og þá þetta að nota þessu 2 eigindi sem við erum að vinna með til þess að láta þetta raðast rétt á skjáin. Ég held að græðum voða lítið á því að vera með þetta hérna svona í þessum dæmum sem ég ætla að taka. En ef við skoðum aðeins núna hvað þetta sem ég var með hérna, þetta content og þetta display flex og hvað það gerir. Og þá er display, þetta eigindi, sem er að stjórna því hvernig hluturinn haga sér í flæðinu á síðunni, að það flex gildi sem að lætur það element sem við setjum það á verða að flex container. Sem þýðir að öll element sem eru börn þessa containers munu raða sér eftir flexbox reglunum. Þannig að ég ætla að segja að þetta var content og ég ætla ekki að gera svona, ég ætla að gera svona. Og nú er ég komið með content hérna og þá sjáum við hérna að við fáum í Firefox DevTools, þá fáum við hérna svona flex við hliðina. Og ef ég íta þetta, þá sjáum við, sérstaklega ekki hérna, this element behaves like a block element and lays out its content according to the flexbox model. Ef ég smetla á þetta, þá sé ég, fæ ég svona outlines eða útlínur fyrir öll þessi börn. Þá eru börnin sérlega headerinn, P, nav og main. Það það sem eru flexbox börnin. Og það var líka búið að segja hérna flex direction column og ef ég slekk á því og ég segi bara display flex að þá raðastu ekki í dálk, heldur í röð. Þá verður þetta allt mjög skrítið en eðlilegt að því leyti að flexbox módelið horfir á 2 ása, megin ásinn sem það sem við erum að raða eftir og cross ásinn sem bara 90 gráðu horn á þennan ás. Og þetta viljandi ekki kallað, top left eða eitthvað svoleiðis, út af því að það ekki öll tungumál sem eru eins og íslenska og enska og svona sem að lesa frá toppi vinstra megin til hægri, heldur erum við með eitthvað sem getur verið lesið öfugt eða frá toppi og niður. Og ef við horfum á þetta svona, að þá getum við í raun afkúplað hvað þetta frá heitunum. Þá erum við ekki með þessi top left heiti, en við erum meira abstrakt, sem getur orðið ruglandi, en við erum meira opin fyrir því að geta breytt þessu alls konar. Þannig að það sem að gerist svona í raun að ef við setjum bara display flex, þá megin ásinn sem raðað á, frá vinstri til hægri. Með því að segja flex direction column, þá erum við að segja megin ásinn sem raðað á, frá toppi til bottom. Og þá verður hann svona, en svo get ég líka sagt reverse, og þá verður hann í raun, byrjar hann frá bottom til tops, eða row reverse frá hægri til vinstri. Þannig bara með einu eigindi að breyta algjörlega uppröðunni og hvernig í raun raðast á síðuna. Ok? Ef við erum með column hérna, þá fáum við þetta og við sjáum í raunin að þá headerinn hér, svona. Við erum með eitthvað content hérna sem í raunin að haga sér kannski ekki alveg eins og við viljum. Þannig að við getum farið og laga það. Við getum sett þetta hérna þennan gefna klasa sem hérna SR only, sem þýðir screen reader only. Og þá hverfur hann. Og hann fer úr tapping orderinu líka. Svo getum við farið og sett á fjarlægt hérna gaur. Við getum sett á nav. Þetta. Við getum sett á main þetta. Þá sjáum við að við erum ekki alveg að hafa okkur eins og við vorum með áður. Af því að þegar við erum með flexbox,
þá fer margin að haga sér öðruvísi og við viljum í raun taka þennan content-gaur hérna eða jafnvel setja annan container hérna utanum þar sem við setjum max width á til þess að fá í raun þessa miðjun á efnið okkar. Þannig að þá myndum við bæta við aftur einhverju hérna og hérna getum við jafnvel kallað þetta aftur wrapper eða eitthvað. Wrapper er mjög klassískt og mjög svona, mér dettur ekkert betri í hug. Og þá viljum við aftur setja inn hérna sem ég var að taka út á áðan. Svona. Og þá er þetta komið hér. En nú erum við aðeins komin í eitthvað. Sjá. Wrapper. Hann er hérna. Max width. Og þá þurfum við núna að segja honum að taka alltaf pláss sem hann getur. Og þá þurfum við að segja with 100% ásamt max width til þess í raun að hann taki allt plásið sem er í boði að því að það sem hann var að gerast áður er í raun að hafa bara að taka nákvæmlega það pláss sem þarf til þess að birta efnið inn í elementinu. Þannig að þá erum við oft með þetta pattern hérna, við erum með miðja hluti, við erum með margin null auto, við erum með max width og við erum með width 100%. Því taktu alltaf allt plásið sem þú getur nema farðu aldrei yfir þetta hámark. Og þá er hún saman með navigationið, við myndum þurfa að jafna það hérna, við þurfum að láta það síðan einhvern veginn hérna stakkast frá vinstri til hægri og það sem við getum gert þá hér er í raun að segja að þessi UL, Unordered List, hann er hérna og miðað við það sem er búið að gefa að þá myndum við ekki kannski nota flexbox en það er vissulega hægt að nota flexbox hérna en það er líka hægt að nota inline block. Og þessi hérna ef við setjum flex þá fyrir það að ræða sig svona ef við setjum svona, betur við já, ég seti þetta bara á eitt element ég þarf að setja þetta á alla gaurana þannig að við förum hérna í þennan display inline block og þá raðast þeir svona og þá eru þeir eins og blokkelement sem raðast í línu. Þannig að þeir geta fengið margin, top og bottom og þeir geta fengið width og height. Þannig ég get sagt fyrir lið, ég get sagt width 100 pixlar og þá fara þau að taka eitthvað, ekki gera svona samt, þetta er bara sem dæmi. Og ef ég fjarlægi display þá eru þau svona, þau eru í raun default bara inline og þú veist það gerist ekkert, skiptir ekki máli hvað ég setjum mikla breidd, það gerist ekki og ef ég setjum blokk þá í raun fáðu þessa breidd en breiddin í raun bara tekur hérna þannig að hún náði hingað svo markvöldu þetta upp í 400 þá sjáum við að hún er orðið miklu meiri en hún gerir ekki neitt af því að þú veist við viljum að það liggi hlið við hlið og það er það sem inline blokk gerir. Vertu svo blokk en raða þér inline. Hver er munurinn ef við setjum flex, display flex eða display inline block? Já. Já, og þarna kemur í raun hvernig ætlum við að raða, hvaða módel erum við að nota. Erum við að nota normal flow módelið, þá notum við display inline block eða display inline eða block. Ef við ætlum að nota flexbox, þá segjum við display flex og þá erum við í raun ekki að hugsa inline block og block heldur þá erum við að hugsa flex container og flex children eða flex item sem er flex child eða síðan það sem við munum sjá að lokum líka er display grid og þetta eru mismunandi módel til þess að raða hlutum á síðuna. Nei, þú veist, verkefni gerir ráð fyrir að þessi að nota bara display block og inline block en þú veist, það er samt gefið hérna flexbox að því ég veit bara svona aðeins hafa smá inngang að því að það er í raun það sem við notum almennt með grid til þess að setja upp layout á síðunum okkar. En tökum okkur pásu